بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد chicken lizard yuri adami ba mya ni go mona ma mya khmyar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin chi che mi mi do mu do allah hu shin mya tabari do al ibadatu kha wu khu kwe khan thai do mu do allah hu shin mya a chin mon thobana jesu pyu chin go yu so ba ri na kaung naw chano ye Chitor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kuromya boru Allahu shime yi kaunchi mingla phya phya Allahu shime yi kaunchi mingla mahakyuna ro nyin chan chin phya phya chao ba si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam indodu indoda mya ni dakwa sahaba tawaka ji mya a lon do ni hi ummatu muhammadiya a lon boru le Allahu shime yi kaunchi mingla phya phya chao ba si alhamdulillah ဒီနေ့အလုံးနဲ့တူမြဝေတင်ပြခြင်းတဲ့အကြောင်းအရာကတော့မိဘနှစ်ပါးအားသူတို့တည်ဆုံးကွယ်လွန်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဆက်လက်ပြီးတော့သားသမီးများဖြစ်တဲ့သူတွေအလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ကမိဘနှစ်ပါးတက်ရှိထင်ရှားအချိန်ကာလကပြုစုကောင်းမှုပြုတကယ်လို့ပဲကုတုသာဝဘရရှိနိုင်တဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သင်ပြချင်ပါတယ်။မိဘနှစ်ပါးကိုကျွန်တော်တို့ကစကားနာထောင်းရမယ်။ယူဒီဆိုတာဆက်ဆံရမယ်။မိဘနှစ်ပါးရဲ့ဘယ်တော့မှစိတ်ညူညင်အောင်စိတ်ဒုက္ခရအောင်မလုပ်ရဘူး။မိဘနှစ်ပါးကိုပြုစုယဉ်ကျေးစွာပြုစုဆက်ဆံပြောဆိုနေထိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့အလ္လာဟ်ရှိမဲအမိန့်တော်ကတော့ကျွန်တော်အလုံးသိရှိပြီးဖြစ်ပါတယ်။တာဒီမိဒီပေါ်မှာမိဘနှစ်ပါးရဲ့အပေါ်မှာကောင်းမှုစွာဆက်ဆံဖို့ဒီအလ္လာဟူရှိမေကကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ထဲမှာဝဘီလ်ဝါလီဒိုင်းအဟ်ဆာနာမိဘနှစ်ပါးကိုကောင်းမှုစွာဆက်ဆံဖို့တည်လင်းမင့်ကြတော်မူတယ်။ဒါ့ပြင်အကဲအများမိဘနှစ်ပါးကကွယ်လွန်သေဆုံးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်ပုံစံဖြင့်မိဘနှစ်ပါးရဲ့ကောင်းမှုကုတုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိဘနှစ်ပါးရဲ့ကောင်းမှုကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာပေါ့နော်ကုသိုလ်ဆောက်ရရှိနိုင်တဲ့အခွင့်အလမ်းရှိပါသေးတလားဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟာဒီသ်တော်တပုတ်ကျွန်တော်တင်ပြချင်ပါသေးတယ်။အဲ့တော့အလ်ဟမ်ဒူလ illah မိဘနှစ်ပါးတည်ဆုံးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကတို့အတောင်းပေးတာမိဘနှစ်ပါးအတွက်ယူစုရည်စုပြီးတော့ဆဒကာလူတနာပြုပေးတာဒါတွေအားလုံးဟာကောင်းမှုကုသိုလ်ပဲ။နောက်တစ်ခုကဒီနေ့ကျွန်တော်တင်ပြချင်တဲ့ဟာဒီသ်တော်ကတော့မိဘနှစ်ပါးရဲ့တငယ်ချင်းမိဘနှစ်ပါးရဲ့မိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းများနဲ့အဲ့ဒီမိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းများမိဘနှစ်ပါးရဲ့မိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းများရဲ့ပိတာစုဝင်ကိုကိုဟာကောင်းမှုစွာဆက်ဆံပြောဆိုခြင်းဒီလဲမိမိရဲ့မိဘနှစ်ပါးကိုကောင်းမှုစွာဆက်ဆံတဲ့ဆောဝပြရတဲ့ကုသိုလ်ရတဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာဒီသ်တော်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာဒီသ်တော်ကအဗ္ဒူလာအစ်ဘန်အူမာရာဒီယလာဟူတာအလာအန်ဟူမာကဆင်မြန်နေဒီဟာဒီသ်တော်ကိုကျွန်တော်မွတ်စလင်ကျမ်းတော်မြတ်ထဲမှာဟာဒီသ်နံပါတ်2550နဲ့အဗူဒါဝုဒ်ကျမ်းတော်မြတ်ထဲမှာဟာဒီသ်နံပါတ်5143မှာအတူတူတွေ့မြင်နိုင်ပါတယ်အစ်ဘန်အူမာရာဒီယလာဟူတာအလာအန်ဟူမာကခေယီဒူဟာမဒီနာနေပြီးတော့မက္ကာတို့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာသူမြဲတည်းစီစီးနေကြမီးတကောင်ရှိတယ်ပေါ့နော်သူမီးလေးတကောင်မီးတကောင်ရှိတယ်သူကောင်းပေါင်းပေါင်းတယ်ကောင်းပေါင်းလည်းမြဲတည်းစီကောင်းပေါင်းတစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော်တကယ်ကြတော့သူဟာအဲ့ဒီသူ့မှာရှိတဲ့မီးကိုစီးပြီးတော့မကာရုထွက်သွားတဲ့ခါမှာခီးထွက်တဲ့ခါမှာယုတ်တည်းသူဟာအာရဘီယွန်တဲကန်တရားမှာပြောင်းရွှေ့နေထိုင်တဲ့ဂျီတော်ဒါအာရဘီယွန်အာရဗ်ဂျီတော်ဒါတယောက်ကိုမြင်တွေ့တော့အိုမာအဗ်ဒူလာဟ်အစ်ဘန်အူမာရာဒီယလာဟူအန်ဟူမာကသူ့ကိုမိတယ်အ
Alasta ibn Fulan, ibn Fulan, atinhare. Midu miwaye tam hobulal, Abdullah ibn Umar ka. Eddie, Chidora Arabi go melide. Eddie Chidora Arabi ga pshid e bala hobare, the chonoga midu miwaye tabare. Adru pshid e kama chechembe, Abdullah ibn Umar, radiallahu anhumaga, to see la de migo, fa atahul himara. Migo pilaide, irka bahaza wal imama, tu mile pilaide di migo si. Wal imama da kamon le yulaide. Kamon gule, ushtu de biha rasak, adin kango pangai bar. Rotak tek and di masrushi, niha le pure kamon ne nilushi, kaun ne tetare, bono. Rotamaname sallallahu alayhi wa sallam ye. Sunnado le pile kamon bonesura. Suraga abdullah bin umar ka edi arabi go mile pilaide, kamon le pilaide. Mi siba kamon pangai bar. Hero Abdullah ibn Umar radiallahu ta'ala in human atushi nire. The charo to your missi maga do pure. Ah, Allah Hushme, I think on nitta domuvazi. I think I do go mile pire. I think si nija migule pire. I think poundija kamon le pilaide. Papilule. Mira Kama Duga Babio de Lesrushin Abdullah ibn Umar ka Inni Samir to Rasulallahi Sallallahu Alaihi Wasallama Huchangadi, that the manome Sallallahu Alaihi Wasallam may no mude Mukera Huchake are ere Kuromega Bame no mude Lesrushin Inna min Abaril Birri Sila Turajuli O Sila Turajuli Ahla Woody Abihi Bada Yualia. Mocha, the monomega meno mukere, mocha. The miba nabaye. You de kain shanchin, kamuza. Miba naba a kamuza says an need anchin di. To me a pay bono. Te bida now by ma. A pay te bida now by ma. 2 ye. May sweet thing etching, myane, eddy may sweet thing etching, my midazu in ego. Kamuza sesan chendile, miba nabago, apegos, kamuza sesan chimbe, subiro kurumega, meno mukere. Erokunaga, Abdullah bin Omar, mean a kamon pile de Arabi, chidora ye apega, Abdullah ye apepe de Omar ibn al-Khattab netting a chimbo, mesuiting a chim chicade, subhanallah. Ero Janorue Islam de Aroga, Alhamdulilla, Kamukuru at the Gamiaz, Loshmega, Janogu Chim and Pia Tabare, Mibana Baha, Teshi, Tinsha, Shini Mesru, Chanshini, Truya Tatanma, Janoru, Kamuza, Puzu, Piosu, Nitai, Sasaba, Akamia, Mibana Ba, Quelun, Tesun Dwaka, be Surushi, Mibana Bae, Misu, Tingajimago. Mihedezi kamuza sesamba, less humpy ba, mimian ba, setwe ba, three etatimi midazu in the gole, general kamuza sesan chimpshin, mimi ye miba nabago, kamuza sesande, kudu, achu chizugu, yashima pide surejao, the Abdullah ibn Umar simian hadith organi bido general, tishi abare, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ma'ala rasulina Muhammadin. وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته